Fuck! Bai más novu ki mi. Yo, what the fuck? Se algen ki sa ta luta pa labanta di kama. Intxi, dipôs e ka ten ka ten kabu más di resebe, dipôs e tenta spludi, bu sta obi? So no sei. Ai, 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 ya, mano. Ya, i i enton e gosi é sin, bu ten óra ki bu ta faze un trabadju bu ten ki ta faze-l tipu desdi inísiu ku marketing ten ki ta faze un kuza fórti. Kre, kre, kre N sabe algun kuza. N manda Nito un abrasu la. N sa, n sa, n sa ben perguntaba algun kuza sobri Nito. Simplismenti momentus markanti entri mi ku bo. N ta agradese Daves Lopes, N ta agradese Zé. Mutu bo tardi, mutu bo tardi, minis na kaza, seja benvindu a Black on White Podcast. Djo sabi kual é, undi ki stórias extraordinárius ta enkontra pa inspira i ilumina. Ali sta bu manu LP Diaia, ali sta Du Martes. Ka meste txeu apresentason dja nhos sabi, top, top, top di artista. Uh, un di kes top li na Merka tanbe ki sa ta rizidi li é nha grandi amigu. Mi ku el nu ten un amigu en komun ki sta la na Kau Verdi ki txoma Neneu, atraves di Neneu ki nu konxe. Manda-l un abrasu la. Yeah, yeah, manda-l un abrasu la. Neneu la na Kau Verdi ten un spasu la ki txoma Iman's Place, right? Iman's Place. Exato. Yeah, é un lugar, ken ki sa ta odja la na Kau Verdi, é un lugar top, nhos devia pasaba la. Un di kes midjor lugar ki sta na Kau Verdi nes mumentu li, yeah, pa ba txila o pa pasa sabi. E munti pesoas, artistas, munti ta sta la si, si ten, ah, ten kahuka, es ten kumida, kafé, tudu kuza la, nhos txika la. Nha manu Neneu, inkluzivi, oji nu papia. Du, mo ki sta? Dia di oji, mo ki sta? Sta kanpion, i bo? Sta tudu kanpion, sta tudu kanpion. Yeah. Antis di mas, na manda un bo tardi pa tudu pesoal ki sta na kaza, ki sta sistindu nes mumentu li. Enfin, pa es partilha live. Yeah, yeah, yeah. No, antis di mas tanbe obrigadu pa aseita konviti, obrigadu pa sta li ku nos na Black and White Podcast. Dja bu sabe kual é, tudu kuza ten se tenpu, não? Yeah, klaru, klaru. Mi N ta kridita na kila txeu, nha manu. Ta kontise na se óra sertu. I óra di Deus ki N ta txoma-l. Bu ka pode Yeah, é sforsa. verdadi, é verdadi. Às vezes ten pesoas ki ta kridita na sorti, ta fla-m, oh, N ten sorti, N ten sorti, mas nunka é sorti. Senpri, Yeah. mi N ta fla senpri Deus. Ok. Deus ten kel momentu izatu pa kada un di nos. Nton nu ka meste prisipita, nu ka meste fadiga, pamodi kada kual ten se tenpu. Yeah. Bu sa ta oia? Nton, si Deus prevê pa bu ilumina oji, nton kel dia é bu dia. Bu sa ta oia? Nton, kabe a nos i sabe sabe spera. Yeah. Nton é kela. No, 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 N kurti palavra go, ma bu sabe ma mi N ten un, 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 un slogan ki N ta uza txeu, ki N ta fla kuantu más duru bu trabadja, más sortiadu bu ta ser. Sometimes nu ten ki ta provoka sorti, nha manu. Pamodi, sima ki djo fla la, ten muntus algen ki ta xinta ta spera kuzas txiga nes, i é ka si, ka ta kontise si. Bu ten, ka ta kontise si, bu ten ki ta kóre tras un koxa. Senpri es ta fla ma kuandu más bu agradese, más bensuadu bo el. Izatamenti. Na nha pontu di vista, na nha filozofia, N ta txeu modi sorti é un palavra, N ta fla, ménus di kel ki nu ta fla Deus. Deus é un kuza Más grandi. N ka ta fla un kuza, é un ser grandi, un ser grandiozu. Nton el konxe kada se fidju. Nton el sabe na momentu izatu ki se fidju ta brilha. Nton nos tudu ten ki sta djuntu ku Deus tudu momentu. Pamodi as vezis, si bu ripara, a dias li kontise un trajédia na Brazil. Nton senpri as vezis nu ta da nu ta da senpri valor kuandu nu perde, kuandu un pesoa more, kuandu nu perde un algu, nu ten fla, ah, oh kel-li nu ten lamenta txeu. Mas nos nu ten ki sta Tudu dia nu ten ki ta agradese Deus, nu ten ki ta lova Deus pamodi sen el nos nu ka nada. Sen el nu ka nada, Yeah. ya mano, konkordu E pur isu mi ta plenamenti mi ku ta bo. kredita na Deus Plenamenti en ku vez di bo. ki na sorti. Yeah. So du Marta, ji xa-m rezumi un stória li. N ta txilaba txeu la na Brockton na kaza di nha kunpadri uns ténpus. Nton N ta odjaba bu múzika i nu ta play bu múzika txeu la na se kaza. N kumesa, abo bu marka-m pamodi N kumesa ta odja un tranzison dentu Kabu Verdi mesmu, artistas ki ta rizidi dentu Kabu Verdi na vídiu. Bus vídiu fika ta ben ku un kualidadi mesmu top, mesmu libera mar bon asi top. N fla, kel-li é ka na Kabu Verdi. Algen ta fla, nho, é na Kabu Verdi, na Kabu Verdi, la Son Visenti. N fla, iau, kel-la. So kes, N sa bai right into it. Kel, kes vídiu la marka-m txeu. N fla, damn, modi sa ta revolusiona sénas. Múzika top, vídiu top. Ken ki ta sta por trás kes vídiu la? Manu, mi, ami ki ta, mo ki ta jiri nha sénas tudu. I mi N ta fla ma kuandu ki N ta faze un trabadju N ten ki ta faze-l ben fetu. Pamodi múzika é ka, txeu pesoa ta fla, oh N gasta na kel-li, N gasta na kel-la. Ma múzika é un investimentu en si, é algu ki ten, ki ten retornu, é algu ki ta da-u. Ô sédu ô tardi el ta da-u, bu sa ta odja? I N sa ta lenbra nos konversa na, la na Kabu Verdi, kuandu bu txiga bu fla-m si, oh kuantu bu ta gasta pa un múzika? I, i. I sen li ben fla ditali, kandu ki N fla-u bu fla uau, tudu kela múzika ta da-u pa tras. Ma é kela múzika tipo pode ka da-u kela na momentu izatu, ma ten shows, tudu kes senas la é un retornu, sa ta oia? Nton kandu bu ta faze un kuza, bu faze un kuza ben fetu ma. Ben fetu, yeah. Mi N ta faze un kuza i sen pensa na gastu, N ta faze un investimentu ki sta la. É mada bu ten un kaza gosi li, bu gosi li e ten se valor. Yeah. Dipôs bu ta fla, oh, N sta ben gasta txeu pa N kunpra kel kaza li, mas bu ten ki ta pensa na futuru, bu ten ki pô-l na renda, nton é la ki bu ta odja retornu. Nton é pur isu ki mi N fika ta invisti na nhas sénas tudu, pamodi N sabe kumodi más sédu ô más tardi ma ten ki ten retornu. Ten ki ten retornu, ma un kuza ki N ta fla-u, ten pesoas ki foi privilejiadu ki desdi inísiu e ben ku músika nel. Abo N sai ma antis di bu kumesa fai bus própi single bu staba na back, na stage, bu staba na back. So nu nu kre rezumi bu stória tudu dentu músika. Ten pesoas ki sabe di Dumartes la ma nu kre ben odja tudu kes background i di inísiu di músika. Abo músika staba na família, mo ku foi introduzidu pa músika? Ben, mi Desdi pikinoti, desdi pikinoti N ta lenbra kandu nha avó ta manda-m senpri pa N ba fazeba konpra, ô mesmu na kaza ô mesmu na bai skola, N ta ba, N ta N ta senpri N ta N ta N ta rebendaba otu artista, N sa ta kantaba múzika di otu artista, nton pesoal senpri ta fla-m, Ya, un dia bu ta ser artista, bu ta ten bu ta kanta sabi. Nton tudu kuza é konformi bu aperfeisoal. Yeah. Konformi bu aperfeisoal. Si bu ten talentu pa un kuza, nton bu ten ki ta insisti, bu ten ki ta perfeisiona el. Yeah. Invisti mesmu. Uh, N ta lenbra mi N ta, N ta, N ta kantaba na, na festival di, uh, festival nau, uh, sta fa sko, e festa di skola. Uh -huh. Festa di skola, uh, di 1 di junhu. Até ki N ben bira mas grandi, uh, N bai liseu. Nton dja kel, mo ki N ta fla, múzika dja staba fórti déntu mi. Sa ta odja? É mara un tanki, é mara un tanki na ténpu txuba, óki agu ben, dja intxi, dipôs e ka ten, ka ten kabu más di resebe, dipôs e tenta spludi. Sa ta odja? Si bu ka, si es fla bu si bu ka tra un braku pa agu sai, pa folga, nton e ta spludi. Nton kela, kela staba vivu déntu mi. Tipu, foi na, na dia di nha finalista, N bai tudu mundu kanta. Nha mãe fla si, Abo bu sta tudu mundu kanta oji djuntu ku nhas, bus amigus, nos tudu la nu sta festeja ku bo, i tudu bus kolega, abo bu sta ta, bu sta bai tudu mundu kanta. N fla, Velha, dja da. Tudu mundu kanta la na Musteru? Na Musteru. Ok. N fla, N fla, N fla ki tenpu dja da. Ami é kuriozu pa N sabe un poku di stória, kortou, un poku di, di background di Musteru, pa N sa ta odja txeu artistas fixi ta labanta la. Nu ten izénplu di kel broda i, i nhos é tudu primu. Nhos Nton eu ta fla-s tudu primu. Buguinho é bu primu, kel otu brother li Dia é bu primu, ese foi bon trabadju tanbe, xarau pa el se sa ta odja. Musteru, Musteru ten, N sa ta fla en Fogu en jeral, ten ten talentus. Ten talentus. Kel ki N ka pode faze, N ta suporta. Kel ki N ka pode, pur izénplu, da, N ta N ta N ta da kel partilha senpri, kel forsa, pamodi óra ki bu odja jóven di bu zona mésmu, di bu ilha, asin, ta da un pasu N ta lenbra mi na pasadu ki N ka tinha rikursu. Oji talvês bu ta odja un amigu gosi li ta fla, odja, N sa ta patrosina-bu un múzika. Ô un irmon bu ten taléntu, N sa ta patrosina-u. Má mi na pasadu ka kontise kel-la. Mi na pasadu kandu ki N ben pa praia, N tevi ki ba rala, N ten ki ta ba trabadja, ba trabadja na óbra. Nha mãi fla si, bu sa ta bai na óbra? N fla, ten ki trabadja. Pamodi N tinha kel pensamentu, N fla, N ta trabadja, N ta djunta 3 mês, N ta ba pa praia. N ta grava un múzika na Projeto Verão. Ten pesoas, ten pesoas ki fla assim, ah, ka bu sunha grandi. Yeah. Ka bu sunha grandi pamodi Projeto Verão é un projetu ki é un projetu di Áfrika interu, sabe? Ten artistas di Guiné, San Tomé, bu sta oia? Ten artistas ki di renomi ki oji dja sta pamodi grasas a Verão, bu sta ta oia? Exato. E kuandu ben praia ben ku misão, é fé. Fé é mo ki N ta fla é un disblokeio di tudu. Basta bu ten fé bu ta konsigi. E kuandu ki N txiga na praia, kontise. É kel músika ki bai, kel músika ki bai veron. Momentus markanti. E, e na, na altura faze txeu É um susésu. hit, ya. Eu faze txeu susésu mesmu. Só ki N ka tive mutu aproveitu del. Pa, N sa ta fla aproveitu del a nível di tipo pa N da txeu show, pamodi N torna volta pa Fogu, nha mãe fika ta txoma, oh, bu ten ki ta ben, isso mais aquilo, praia sta mutu prigu. Ma N ben, N fla ok, N fla bela, N ten ki ta bai gosi, ma gosi li N sa ta ba foka na nha trabadju, senas di tipu, nton ka bu fika ta presipitandu, nu ta fala tudu dia, isu mais akilu, ma nada ka ta kontise. Poi la. Bo kantu ba praia o banka la em zona, la munti, ha? Não, antis N staba na Várzea. Oh, bu ta staba na Várzea? Antis N ta staba na Santania. Oh, ok. Yeah, N mora txeu zona na Praia, dipôs N kumsa bai pa monti. Oh, ok. Mora na São Filipe, na Txadinha, na na Santaninha. Dipôs N bai pa monti. Bai pa monti. Monti Vermelho, yeah. So, kel son ku ba grava la na Veron ka foi bu primeru músika? Dja bu gravaba antis na na Musteru? Kel projetu Veron, nau, N gravaba antis, N ta staba nun banda. Ok. N ta staba nun banda Pro Cultura. Maltas ki da-m txeu suportu mesmu na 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 inísiu di nha karera. Foi na la ki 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 kumesa ba ta enria i. Pamodi bu konta-m ma bu ta staba ta faze voz pa tras, right? Na kel banda, right? N ta staba nun, N ta staba nun banda. N ta staba nun banda antis, mi era, N ta fazeba koru, N ta fazeba koru pamodi staba un un pesoa ki staba primeru i el staba más maduru na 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 ária. Dipôs Com passar do tempo, N ba ta kumesa ta ganha speriensa, kumesa ganha públikus. Na altura N ta N ta N ta imitaba Gil, N ta odjaba pasus di Michael Jackson, tudu isu mais akilu. Nton kila ta djudaba mi na stage, ta djudaba mi na palku. Nton kila logu ki faze kon ki kel banda interesa pa mi. Logu ki es interesa pa mi, N kumesa go ba ta ser vokalista prinsipal. Daí N fla, maltas, N ten ki ta dexa nhos, gosi N sta ba buska di nha sonhu, N sta ba pa praia. Foi top tudu kuza ki nhos faze pa mi. I te oji N ta agradese-s pamodi kes primeru speriensia di múzika foi logu la ki N ganha-l. La foi nha kaza, la foi nha família tanbe di múzika, Pro Cultura. Nton N ta manda rapazis un abrasus, fla-s ma mi é gratu. Te fin di nha vida mi N ta agradese pa kel ki faze-m desdi inísiu. N ka ta skese di undi ki mi ben. Mi N ben di nada, te inda N sta na nada, mas mo ki es ta fla, ómi ta móre ta ta prende. Nton mi sa ta prende tudu dia. I bo un gajo ki ten mutu speriensia na musika pode nu stive djuntu na studio N ta odja mo ku ta brinka ku vos bo é un kuza ki N ta odja ma ten munti pratika pa tras bo é Ainda ya ainda ainda N sta pa pa perfeisoa-l mas txeu. Ainda ainda N sta N ta djobe modi ti inda N ka ta faze nada ainda inda pa kel ki N ta faze ainda é poku. Nton kel masimu di du Marta Stinda bu ka show no bu ka mostra-nu. Tipu é tipu é tipu N sa ta prende tudu dia. Ok. Mo ki N flaba un omi ta morre ta prende inda sta ta prende i inda futuramenti N kre bai skola tudu kela pa N perfeisoa mas. Du Marta, si N kre pô na spot li sin sin kel musika ki bu grava na veron i bu ta konsigi da-nu 4 versu del? Ku kel nha voz li ok. N sta kaminha p'es mar perdenu orizonti. Sen pode spia pa tras, sen rekorda pasadu. É ton difísil esplika kuzas di vida Entri nos dos so resta mumentus markanti Sinplismenti mumentus markanti Entri mi ku bo. N ta agradese Daves Lopes, N ta agradese Zé Sukupira pa kel insentivu, pa kel forsa desdi inísiu. Yeah. Es ki da. So, bo ten grandi son tanbe djuntu ku Ló. Kel múzika é top. É ki era, é ke kel-li ku kanta? Nau, Ló, Ló foi un di kes artista tanbe ki inspira-m txeu. Yeah. Kandu N ta obiba Ló, Ló era na Projeto Veron, N ta obiba txeu, sabe? I, i ora kandu bu ta odjaba kes maltas la, tipu, N ka sa ta fla bu ta idolotra-s, bu ta, é, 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 Es staba na kel puzison ki bu Yeah. kre txigaba. Ses trabadju i Pa N txigaba te maltas i N ta fla, uau, ki ténpu na mundu. Oji é dia ki N tive, dja N stive ku Ló ladu a ladu di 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 stúdiu mésmu, ku Zé di Sukupira la. Foi. Ami tipu N staba tipu nun lista di spéra, kandu ki faze N sa ta mesteu pa e fla, spéra, spéra, spéra N ta da-u fala, spéra N trata asuntu ku Ló li. Má, eu sabe, Ló dja staba na se Te inda Ló sta na se ténpu, sabia? Só ki nos múzika é un bokadu ingratu dimás, sabia? Ma i staba la ku Ló, N fla, uau, Ló, mi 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 gosta di ses múzika, Grandi voz na múzika Kauverdi, ya. Ya, un di kes midjoris. Ló, un di kes midjoris. I es ativu, e kaba di lansa un son ku Djedje as ténpu li. Staba, sta top, sta top. Nton kandu N odja Ló, N fla, uau, Ló, N ta ba fala ku el. Ma dipôs, ó ku ta odja, ta ben, ó ku odja un pesoas ku fama, un pesoa xeiu di talentu, ta pasa, bo sinpri ta xinti meiu prekonseituozu, eh. Yeah. Dja N ka konsigi fala ku el, N ka konsigi fala ku el, N fla ma pô un dia N ta txeu modi tanbe N ten xansi di fala is mas akilu, di tipu di troka ideia ku el. Yeah. Oji nu ten musika mi ku Ló. Yeah. Grandi son propi. Oji nu ten musika mi ku Ló Yeah. i é kela. E alén di Ló, N ta bu ten, dizeja bu txeu ten susesu. muntus otus artista ki bu ten duetu ku el, ki se Yeah. kenha más Ten lumianu li? monti, ten monti, ten monti. Ten Ló, ten ten Txatxi Carvalho, ten ten Mito Kaskas, ten Boy Game, Christian. Yeah. Ten monti maltas, ten monti maltas. Ten bu Ten primo Ferro, Tai. ten Ferro Gaita, Yeah. ten Di Martins. Tem um monte. Yo, do, yo, do Martas, kel Ferro Gaita me dor naquele som lá. Não, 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 real talk, me dor naquele som lá, man. Obrigado. Aquele som lá é sabe, man. A gente É uma privilegiado, música sei lá. que, é uma música que bom saber desde o início, me apresentou ela, durante a força. Você esteve no estúdio comigo. Tipo, é uma música quando que bu ouve, a hora que você está longe de terra, assim, que tipo, bu, bu vive um retrospectivo, assim, te dá tipo um flash. Então, te dá o saudade de terra, isso mais aquilo. Então, é aquilo que fazem com que... Yo, que mano, aquele música lá Música te te dentro da alma, nha mano. Te dentro da alma. Minha LP, ele, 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 nha mano, a mim gosta de uma coisa, me deixa privilegiado, exemplo, sinta no estúdio junto com o Ferro Gaita. A boa. E essa é lenda viva. Essa é lenda Essa é viva, lenda yeah. viva. E hoje ela passa bem na mic, chega tá bom. De vez, yeah. E eu, é, é, é onde que essa banda, é onde que esse grupo que tem seu respeito para essa também. Então, te lembra, me ando festival, sempre ainda espera aquele mancheira com o Ferro Gaita. Foi. Desde tempo, show pelada, tudo que, então, malta, Gamboa, essa, tranca fumo. essa inspiração, foi, essa inspiração de nós. Se hoje não sei para morrer, não inspira nessa. Naquela lenda, então, já não mandas um, Não, um exatamente. abraço. E é uma coisa muito importante. Alguém tem que ter aquela humildade. Hora que, por exemplo, me ele pegou assim, jambem, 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 jam, cria something, mantém respeito para todo alguém que não já vez lá, sabe lá naquele. Não só te fala de Ferro Gaita na palco, que de aquela abo e que palco que bu pisa, canto palco de pisa e que país que já bu viaja com música. Já viaja aí para Portugal, para França. Yeah, foi Europa que os dois países lá que um vai para show, na Cabo Verde, já fizeram alguns palcos também grandes. E também, mo que ainda falo que almeja, seja, aquele desejo de pisar outros palcos, ainda está lá. Está lá, claro. Yeah. Só trabalha para aquela, right? Só trabalha para aquela mesmo. E só trabalha um, só trabalha um EP. Só trabalha um EP. Só na dúvida ainda, só trabalha. Mo que essa fala, arte é uma coisa que ainda basta ainda botar na gaveta é que essa perfeito, sabe? Pode bem parecer um álbum, yeah, pode bem parecer um álbum, mas no momento você tá pensando num EP. Hoje em dia você acha que vale a pena pôr um álbum fora inteiro com X músicas? Tá depende, tá depende. Para falar a verdade, álbum é cansado demais. E tinha o investimento também. Imagina um álbum, gosto de mais ou menos minimamente com 10 músicas. Todo dia você também, você vai estúdio. Pessoa, você tem que ter esforçamento depois para pa música quando bem sair, para tocar pessoal. Sabe? E como eu falo, o artista tem um papel fundamental mesmo. Amor, quando você tira uma música, você tem que saber o que é que você tira naquela música. É uma mensagem. Uma mensagem. E você inspira um casal, você inspira um alguém. Então tem que tomar bastante cuidado mesmo com aquela. E é aquela, então, Um depois um álbum, e além de ser cansativo, é teu gasto. Então, então prefiro bater uma música. Em 2, em 3, em 3 meses, ter uma música. Depois tem que juntar, na fim vou poder fazer E um hoje em álbum. dia é difícil pôr pessoas para ouvir música se que tem vídeo. É te alcançar mesmo. Se que tem vídeo. É te alcançar. Se faz um álbum com 10 músicas, eu tenho que fazer 10 vídeos. Vídeo é 70% de Hoje em dia, yeah, yeah, 70%. de música. Foi. E aquele vídeo tá yeah, vídeo tem muito porcentagem. Imagina, mim, talvez tem teu artista que me é ser fã mesmo. Então ele tá lá, você gosta, talvez tá dando preguiça, vai ouvir música. Mori, vai que tem uma música tipo um vídeo que te mostra. Aí que tem aquela música que tem um vídeo, por exemplo, que te mostra, às vezes dá preguiça mesmo. Mas vídeo é 70% de Mas para morrer Que que é coisa de bira assim, gosta. Não sei direito se você pode, às vezes também me também hoje a música, alguém que conche, bu querer suportar ele, te mandou ele para o Bill ou qualquer É para morrer tipo que sabe de para um é tipo para morrer tipo é concorrência. Gostem de cada qual tem que fazer seu marketing. Marketing tem que ser mais forte ainda do que música gosta. Marketing tem que ser mais forte ainda do que lança, de, de trabalho, sabe? Você tem que fazer um trabalho, igual assim, às vezes você fazer um marketing grande, toda a gente fala, uou, ansioso para mim onde é aquele trabalho. Depois o trabalho talvez tá ser mais baixo do que marketing, sabe? Só não sem essa, te Então- lembro. Só não sei. Ai, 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 yeah, mano. Yeah, e então, igual assim, assim, então, a hora que eu vou fazer um trabalho, eu tenho que fazer, tipo, desde o início com marketing, tem que fazer uma coisa forte. Marketing, yeah, yeah. E para uma pessoa assim, a boca é um alguém que tem rosto na life, se que gosta, põe. Para falar a verdade, eu Cabeça, estou muito ok. a fazer live igual. E a hora que ainda fazer live, e mim mais depois story. Uma hora, sabe, tipo, Mi N ta faze live poku. Yeah, E ora ki N ta faze live, N ta faze-l más o ménus tanbê pa poku minutu. E N ta prifiri faze un vídiu poi na story ô poi própi mésmu na feed di Facebook ô Instagram ô Snap du ki faze un live. So du, N ta kes interagi país. poku poku. É un kuza ki meste trabadja na el. Pamodi fans ta meste bu karinhu. Ô bu pode. Fans ten ta xinti sodadi di bo. Ora kuandu bu kria un sentimentu pa fans, un ligason, nton senpri bu ten es ten ki ta pidi mas. I bo kuandu ki bu ka ta das, nton Sta públiku ten skeseu tendénsia faxi. skeseu. Ten tendénsia skeseu faxi pamodi dja logu, oh el pidi tudu dia sta na live, el pidi tudu dia é mara bu sta ta faze kel reels. Nton tudu kela ta insentiva algen, sabe? É un é un é un kuza bunitu ki bu ta faze. Nton tudu ningen ka sta skese di bo pamodi tudu dia kuandu bu sta la el pidi dja dja dexa un mensajen, el pidi dja dexa un mensajen motivador. Ningen ka sta skese di bo. Ma kuandu bu dexa un semana, dos semana, tres semana pesoa ten tendénsia skeseu. Sabe? É gerason di gósi, é sistéma. Fika fi, mundu troka, ya, sta diferenti gósi. Gósi li kara ten ki sta la, sa ta ben ta bai faxi, algen ta ben ta skesedu faxi, músika ta da un pan. Bu ta repara mesmu pamodi du sta na un, du sta na un momentu ki ki sta skesedu fásil. Gósi li bu ta xinti, bu ta un mórti ta skesedu faxi, bu ten un susésu ô mesmu séna, nton Bu ten ki ta, ten ki ta pila senpri. Senpri sta la, ten ki ser Bu ten ki ta sisti senpri na, bu ten ki ta sisti senpri na kuza ki bu gosta di faze, pa algen ka skese di bo. Nton, kuandu bu ten bu fans, es é, es é, es é karinhadu pa bo, nton ka bu afasta des. Nton life é un kuza ki mi N ten ki ta trabadja na el pa N sta más, más tipo ku, ku nhas fans, ku mininus, ku nhas sigidoris, tudu kela. Exato. E du Martis, na tudu kes palku ki bu priza, kal des ki más marka-u? Ya, e bon, dja N piza alguns palkus mesmu e N ka sabe, N ka sabe fla pamodi. Dja piza munti palku. Pamodi N ka pode ben ser ingratu pamodi tudu palkus ki N bai e mi é karinhadu. Ten nen si nen si poku ma mi é karinhadu. E pesoas ki ta bai la ta ba ta ba mostrau karinhu. Quando bu sta num show, pessoas sta la frenti palku ti ki bu. Ma kal kuda ki show foi mas top, ki show foi mas vibradu, algen ku kurti, algen sta, pode ten uns ki ka ta sabe mo ki os otus, ten uns ki sa wek. Ya, ten uns é wek, mas N ka sa, N ka sa, N ka sa lembra, N ka sa lembra. Ya na txeu show mesmu, txeu palkus mesmu grandi, ma pa bu fla gosi li, un uniku ki tipo ki N sa flau tipo ki distaka ki foi txeu Txeu emoson mesmu foi li na Strand, li na Merka li. So yeah, pamodi era un palku ki, era di kel palku ki N ta almeja subiba. Era kel palku ki N ta dizejaba, foi nha sonhu, foi un dia N ta subi la i N ta trabadja mesmu pa kel-la. So yeah, nton é top kandu bu sta entra. Kel show staba top? Yeah, staba top. Bu ta bai, bu entra palku, pessoal ta grita ku bo, ta dau kel flash, nton tudu kel-la é bunitu mesmu. Yeah, yeah. Bonito. Bo, bo, bo é bom gajo, nha mano. Bo é bom gajo. Ami é Pessoas- bom gajo? Yeah, yeah. Bo é bom gajo. N ta fla el karo podre. A, ami, né? Ami, né? N ka sa papia so pa papia. Ami, né? Bo é bo rei di bom gajo. Um, abo prosesu di grava bus músika, mo ku ta kumesa ku un prosesu, desdi inísiu ti ki sai un vídeo, un trabadju di pa bus fãs kompletu, mo ki é? Bom, músika, N ta senpri ten, senpri N ta, N ta, N ta interaji ku, ku txeu, ku txeus produtoris. Às vezes es ta manda-m beat pa WhatsApp la, si N kurti logu nu ta negosia. Sin N ta trabadja. N ka sa ta ben trabadja antigamenti gosi li, nhas primeras téknika éra N tinha un gravador ku nha kadernu, N tinha un bloku, N tinha montis múzika ma tudu dizorganizadu. Es é speriénsia. N ta lenbra, N ta lenbra mi detadu sin nun kuartu, nha mai na kel otu, ami plena madrugada, duas, tres ora madrugada ta kanta ku nha gravador. Pilha ta seka, N ta karka pilha ku denti ti ki ta na panha kel enerjia pa N grava. Nha mai ta manda baka la di kuartu, bo ka ten sonu, ka ta dexa algen durmi. Ma gosi li N ta ten, N ten nhas tékniku di WhatsApp ki Marcos ta manda-m, ta manda-m beat, N ta sin kurti ta trabadja. Al nível di vídiu, é mi ki ta faze nhas sénas tudu, mi ki ta skrebe nhas vídiu tudu. Mi ki ta trabadja tudu pa ser top. É klaru ki N ta seita ideias di otu, é klaru ki N ta dialoga, N ta interaji ku produtoris, tantu a nível di múzika komu a nível di audiovizual, tudu kes la. É un forma di bu ten un trabadju 100 pur sentu, pamodi kandu kes ta fla dos kabésa. ta pensa más di ki un, ô dôs ô três ta pensa más di ki un. Yeah. Nton, sénpri kandu ki N faze nha trabadju, dipôs N ta toma ideia na otu. Má kandu ki un trabadju sta perfeitu, di manera ki N gosta, N ka ta mexe, N ta dexa sima sta. No, i nu staba na studiu la i amigo nho sta ta pergunta-m di opinion go bo ku Nito. N ta fla, N para N pensa N fla si, ami rapaz so más artista ki mi sta pergunta-m di opinion. I N sa ta repara nho sta obiba ku mi propi. Óki N flaba, yo, asi N ta atxa mi é más fixi, ta nho ta dexaba fikaba si. N fla, kre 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 N sabe algun kuza. Ta manda Nito un abrasu la. N sa N sa N sa ben perguntaba algun kuza sobri Nito. N odja-u i bu xera un sena. No, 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 nu sta papia klaru. Nhos tinha un projetu pa sai, LP staba la, LP sta na studiu, kel son sta top pa saiba, son ka sai mas. Houve un desentendimentu la, son ka sai mas. N ka sai si kre fala desentendimentu, ka kre sta vontadi, ma bunitu, bunitu ki N sta ta odja gosi li é ma nhos sta fixi, pamodi N odja nhos ta partilha senas di kunpanheru. Nos é, nos é, nos é brother, nos é brother, i as vezes ta kontise. Bo propi ku bu irmon dentu kaza mesmu, bu ta briga, bu ta xatia, bu ta ten dizavensa, kel raiva, imajina ku un amigu di ladu, sabe? Ya, manu. I senpri ten ki ta ten kel diskonkórdia, sabe? Nton, senpri kuandu, kuandu dos pesoa é temozu, kuandu dos pesoa é temozu, nton senpri ta ten kel dizinkórdia, kel diskonkórdia, kel ki é palavra sertu ki N sta fla. Asvezis bu ka ta seta sertus kuzas ki bu amigu ta fla, sabe? Nton dipôs Kuandu bu é un pessoa rabujenta, bu ta fla, oh, nau, ma é kel-li sin ki ta fika, sin ki ta fika. Má asvezis, txeu óra nu ta perde txeu kuza pamodi nos temozia. Nu ta atxa ma nu ten ki ser un poku pasienti. Pamodi é sima ki nu sta flaba na antis, pesoas ka meste presa. Ka meste presa. Ka meste presa. I tudu kuza ta kontise na se ténpu. Má prontu, ka staba pa kontise é kel-la. Ka staba pa kontise ô si staba pa kontiseba, foi temozia, foi orgulhu di nos ladu, tantu mi pa nha ladu komu pa komu pa se ladu. Nu ben fala, nu rikonhese nos érru, tantu mi ma el. Nton é sin. Mas staba top. Ya, son sta top, son sta top. I manu, i N ka ta troka kuzê ki sénpri N fla, i Nito é bon gaju tanbê. El é un gaju fixi. É fixi, é fixi. Sima bo tanbê, bo é rei di bon gaju. Dja nu, dja nu, dja nu poi mal dos bês, mas E dja sta na ora, dja sta na ora di ser dretu ku kunpanheru. Abo ten kazal ki ta poi mal más di 10 bes, ta torna volta. E kela ki nu staba, ondi nu staba na asuntu kela, pa mi brother, e abo é kazal i es poi mal más kantu bes, ta konpo. Ma i N ta fla-u, N ta fla tipu kuandu múzika é un kuza bunitu. Múzika é un kuza bunitu kuandu bu bu ta trabadja-l en konjuntu. E tipu, e tipu, e tipu. Bu ka bu ka sa valoriza kuza ki bu amigu ta faze, kuza ki Nton dja no nu ten ki ta respeita trabadju di tudu algen. Izatamenti. É tipu é é é é sabi kuandu N sta na kaza N fla-u el pensa li N kre ba troka un ideia ku bo, N kre bai la N kre pu pamodi mi N ta obi, N ta obi ideia di tudu algen. Bu ta bu ta bu ta. N ta obi ideia di tudu algen é sima nu staba na inísiu N ta ben troka ideia ku bo N ta mostra-bu nhas sénas bo bu ta mostra-m di bo tudu kila nu ta troka si si N xinti algu ki ka sta eradu i ki ka sta sertu na el ki N ka fla-u el pamodi mi é ka bu amigu. Exato. Un amigu ki amigu ta torse pa susesu di kel otu, ta festeja susesu di kel otu. La sin bu ta dja kuma di bai se E amigu. dipôs, e gosi li ki djo fala di kela, dja lenbra ma é bo ki da-m ideia pa N faze kel, pa N poi Zeca na kel son, N faze-l. N xinti-l mesmu, N xinti-l pamodi dja era un múzika ki sa ta mesteba un lenda la. N kre, Kel letra N kre, pizadu. N kreba pa, pa N fla-u, N txiga N fla-u, LP, kel múzika li meste un algen. Meste un algen tipu ô Tito Paris ô ô Zeca pa ma pa ka ba mata mesmu. Ka ba mata, ya. Bu obi kela? Ma si bo é bo era un pesoa temozu, bo é un pesoa tipu ta xintiba ma sa ta rebaxaba bo, bu ka ta fazeba, percebe? Ya, no, no, no. Bu foi bu foi bu foi ku un spiritu kalmu, fla ok, ya, aceita. Pa mas ki tipu di manera ki bu tomal, mas bu tomal di un forma puzitivu. Pamodi bu sabe pamodi N sa ta djudaba, N sa ta djudaba pa kel musika tinha un un forti dimensão mesmu. Yeah. No, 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 mano, kes poucos tempos ki nu anda, ki nu stive ta ba gym, ta ba kuza, N xintiu, N xinti bu energy yeah. nice, bu un algen fixe, you know. Yeah. E você é mo ki nos podcast ta flui top. Você entende? Sem não pergunta preparado, tudo yeah. freestyle, tudo yeah. tranquilo, você entende? Yeah. Nunca tem nada preparado para me perguntar. Tá tranquilo, tá tranquilo. Você entende? Então é aquela que visão. Do Martes, bu tem algum ou do Martes tem um ponto que é muito importante de não tocar nele, que os fãs tá crescer. Yeah. Bu bu rizidiba na Kabu Verdi, dipôs bu ben pa Mérka. Mó ki sta ser adaptason li na Mérka, na un país novu? E bu sabe, Kabu Verdi é nos térra. Yeah. Kabu Verdi é nos térra, nos nu nu ten sodadi di la. E prontu, ma kada Kada ser umanu ten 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 un un prujetu na vida. Sa ta odja? Ten un prujetu na vida. Kuandu bu odja un un lugar ka sa ta djuda-u, nton nos mutivu senpri, nos kabuverdianu senpri é imigra pa ten un vida midjor. I é klaru ki li, prontu, ta ten txeu difikuldadi talvês pamodi i tipu múzika li na Mérka li bu ka ta toma-l komu un prioridadi. Bu ta odja? Bu ka ta toma-l komu un trabadju fíksu ki sta da-bu tudu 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 dia. É bo bu ten bu trabadju, bu ten bu bu ten bu sénas ku ta faze, mas nunka bu ka pode disliga di múzika. Nton é totalmenti diferenti kandu N sta na Kau Verdi dja ki gósi li N ta fazeba nha schedule pa na stúdiu, N sa ta bai É sin asadu, nton N faze nha sénas tudu, sénpri pamodi N ka tinha otu trabadju. Má li totalmenti diferenti, li bu ten bu sénas bu ta faze, bu ten bu trabadju bu ta faze, ki bu ten bu txeka tudu fin di simana. Mas é klaru ki nunka, si bu gosta di múzika, nos ki ama múzika ka pode disliga di kel-la. Você ten ki ta ranja, sénpri ten ki faze un tenpinhu mésmu. Yeah. Yeah, exatamente. Na Kau Verdi bu fla mi ma ma era múzika full time na Kau Verdi. Yeah. Ki nu era la ki nu konxe. E I pa N fla-u, N ta, i, ta daba mi, ta daba. Ta daba. Imajina, ten, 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 tanbe ten miadus tenpu ki, ki festivais, tudu, tudu mes. Asves na un mes, dos, dos festivais. Asves festivais, dipos bu ta kanta na diskoteka. Nton, ta da fixi. Mas nada konparandu ku Merka. Merka é país top, país di primeru mundu. Li, si bu ka, si bu ka ganha na múzika, bu sta ganha na bu trabadju. Li ten Li ten, mo ki N ta fla, tudu ki bu ta faze, bu ta bu ten bu ta ten rekonpensa. Tudu. Basta bu ten kabesa, basta bu ten kabesa, bu ten juiz pa bu pa bu rasiosina, pa bu poi un prujetu en dianti. Li ten tudu, sa. Yeah, yeah. I i Merka li é primeru mundu. Exatamenti, no, Merka é sabi. Manu, inda bu ka txiga di grava album, no? Nun album. N ten 2 album, ya. Oh my God, sorry. Ami, ami N ta obi kes múzika ki foi susesu. Ya, tudu kes la é pamodi é inkluidu na album. Sei. Oh, e ta sta, é múzika, é múzika tipu sima ki N flau, tipu pa mi N lansa un album gosi nun dia so, ku 10 múzika, N ta txoma un bokadu saturadu. N ten ki ser super, super bon, ou super muitu bon, pa, ma memu asin, Mesmu asin, pamodi dja pesoas ten prigisa pa obi des múzika. É pur isu ki ten kel spasu di ki nu ta poi en dos en dos mes ô en tres en tres mes nu ta lansa un múzika. Kuandu dja son seti, oitu múzika, nu ta ben fla ok, álbum ta ben sai tal dia, nu ta lansa kel dos últimus ô un ô kel últimu ô kel mas nton é kel-la. Nton, ten dos álbum na merkadu. Ten dos álbum, E Apaixonadu i Tudu di Mi. Exatamente. Du Martas, bu ten bu ten algun manager ki ta djudau Yeah. ku jiri bu Mi ten karera mi ten un musikal? manager, mi ten un manager na Cabo Verde ki é João Miranda, ta jiri Ok. nha cenas tudu na na Cabo Verde. Li na Ok. Merka li N ka ten, N ka ten nenhum. Hum. Inda tipo pamodi, N ka ten pamodi N N ta kre faze nha cenas di meu. N ta kre faze nha cenas di meu. Ma na Cabo Verde N ten un N ten un N ten un manager, N ten un agente ki ta faze nha cenas tudu, N korreria na festivais. É importanti ten un manager, un artista pa ten un manager é super Yeah. importanti. Yeah. É super importanti pamodi bu ka ta tipo da fé tudu festivais ki ten. Bo mas o menos li un 3 mes ten un festival. Sa ta oia? Nton dipos ten un ten mas otu ten otu festival na otu zona, às vezes dia siginti ou às vezes mesmu dia. Mas si ten un manager la por ditras ki sa ta jiri bu tudu bu senas é mas diskansadu, sa oia? É mutu bon paga senpri se da se porcentagem, fika ku kabesa friu, bo dia di show bu sta bai la, bu sta txa tudu ok, é so bai txiga bu sta preokupa so ku bu show, dipos dixi bu tene tudu kuza preparadu, bu sta ben kaza seguru, kel é top. Ya, ya, nen ka ta odjaba el asi, dipos ki N ben arma ta interage ku artista N odja ma manager é super inportanti. Ya, as vezes artista fla, no, mi N sa paga manager kel-li, N ta paga manager kel-la, ma prontu, bu ka ta da fé di tudu di tudu festa ki sta dadu. Ya. Manager, manager sta la pa tras, bo bu sta na kaza sosegadu, bu sta deta, bu sta ba trabadju otu dia ou bu sta fazi bus kuzas, ma el sta la, inkansavel, el sta djobi show li, el sta diskuti bu show, el sta ba, Fazi el sta negosia, proposta. negosia, ya, el sta negosia bu show pa otus lugaris, nton é kila, é kila tanbe ki é se trabadju. Oh ya ya manager, no no no, meste sin, meste sin, ora ki propi ki sta nun patamar altu, un artista. Ya, kuandu bu sta top, sin bu ta meste un manager. Bu ta meste manager. Imajina bo és artista ta anda ta ba fala ku tudu algen di show, ta ba anda bo so bo mé. Ya, ta diskuti sen. Imajina bo artista si bo bu ta eh, dja sta na ora i manera kantu bu sta pa ki ora bu sta paga-m kaxé i kuza mau ki nu sta fika dipôs dos três dia bu ta fika tudu ora ta txoma mo oh dinheru dinheru mas imajina bu ten un manager la sta ta negosia ku bo el ki sta ta pasa tudu kes kel kel konfrontu ku ku pesoal ki sta organiza iventu bo bu sta na kaza sosegadu algen sta ta fala pa bo. É tipo um advogado, sabe? Yeah. Sta ta fala pa bo, sta diskuti pa bo. E Bu kel sta, bu sta, el sta ta pidi bu un X, algen sta la, não, e ten kel-li, ten kel-la, ma bo, bo ka sa rebaixa bu kabesa pa bu ba diskuti ku un, ku un, ku un promotor di abo, evento, abo nada. kel bu grandi hit ki bu ten, mo ki kel música txoma, bu sta na live onti onti li bu sta ta kantal, modi ki kel música txoma e Apaixonado. Apaixonado, right? Apaixonado. Um, bu fla ma bu kre ba fazel vídeo? Ya, N kre fazel, N kre fazel vídeo. N kre fazel vídeo na Cabo Verde y N kre lansal ku fé na Deus ainda kel mes li, final di kel mes li. É un, é un di kes múzika tipo ki N ta odja ma pesoal gosta, ten txeu karinhu pa kel múzika. Y N ka sabe pamodi, ma deve ser pamodi tipo N kantal ku txeu sentimentu y na altura e bateba txeu. E foi susesu sen vídeo. Na, na altura e bateba txeu, kel múzika sa kuazi sa, sa ku 600 tal mil Sen vídeo. views sen vídeo. Yeah. Dja N kre, N kre tipo da-l un otu vida, faze-l un vídeo, N kre N pô-l na nha kanal i, i konvida tudu algen pa bai subskreve na nha kanal. É kel-la. Manu, da-nu kel, da-nu un dos 4 versu tanbe del. LP, LP. LP, inda ro LP ti txigou, nu bai. Afina voz la, voz paródia la. Nah, isso é suave, isso é suave. Yeah, let's get it. Acho que gripe. Nu bai. Vive longe bo pa mi já ka ta da Si paradu bo ka ta da Pamodi nha korason ta para Vive sen bo amor pa mi já ka ta da Si paradu bo ka ta da Pamodi nha korason ta para Lokamenti perdidu numa ilusão Ki pon dexa pa tras Un algen ki más marka-m I u ki pasa entri nos foi un koza pasajeru I u ki resta entri nos foi kes mumentus di prazer. Kel parti koru má Kel duru. sa ta bai koru pamodi voz, N xinti voz dizafina logu na inísiu. Du, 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 abo faze anu oji? Ya. Nah, get the fuck out of here, nigga. Faze anu oji, ya. Nah, get the fuck out of here, parabéns, mo. Algen fla na life, nen ka sabia, nha mano. Não, pamodi normalmente pa algen, pa da konta ma algen faze anu é pa bu odja na, na Facebook. Facebook ta da-u avizu. N faze anu oji, N faze anu. Damn, parabéns. Kantu? Faze anu 48? Kuazi la. N faze anu oji, N ta agradese Deus. N ta agradese Deus pa más un anu di vida. I. Da só ki onti sa ta selebraba, no? Tudu, no, tudu ki, tudu ki N ta meste é só benson. Tudu ki N ta meste, tudu ki N ta pidi é só benson. Vida ku saúdi tudu dia pa N pode labanta. É kel-la, pamodi ka ten kuza más sábi kandu bu labanta di kama. Yeah. Kandu djunta bu forsa bu labanta di kama. Nu kontinua na kel konversa la, N ya. sa ta flaba tipo, tipo, sa no nu ten, ten pesoas ki talvez nu ta fla sin, N ka ten un bon karu, N ka ten un bon kaza, ô N ka ten un bon ropa, un bon sapatu, un bon óklus, un bon perfumu. Má N sabe ma na la na ospital ô mésmu na kaza sta algen ki sta luta, ta luta ku vida. Sta algen ki sta ta luta pa labanta di kama, ten un duénsa mau, sta luta pa vive. Nton tudu nu ten ki ta da grasas a Deus pamodi nos vida é kuza más presiozu ki nu ten. Gósi li nu ta nu ta sta duenti, nu ta fla, Ó Deus, nhu djuda-m ki N fika midjór, nhu djuda-m ki N faze ki ki N fika dretu. Má dipôs, óki nu sta dretu nu ka ta agradese Deus. Nos nu ta ben konhese Deus, nu ta rekonhese Deus sô óra ki nu sta mariadu. I nu ten ki ta da valor más na vida. Tudu dia, tudu dia é, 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 tudu óra. Na tudu minutu, si nu agradese, kada vês más ki nu agradese, nos é abensuadu. Sô kel labanta ki nu ta labanta di kama tudu dia. Agradese sô pa kel folgu. Rei di inportanti. É más, é kuza más presiozu ki ten. Sô óki bu ta labanta di kama, óki bu ta djunta tudu bu forsa pa bu labanta di kama. É kuza más presiozu, más valiozu ki ten na mundu. Yeah. Nton nu ten ki ta da grasa kela na tudu mumentu. Nu ten ki ta fla Deus obrigadu. Tá bom. Ya, mi N ta fla Deus obrigadu pa más un anu di vida, pa más un dia pa N sta li. N podia ka staba li. Odja kuza ki kontise na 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 San Paulu. N sabe kumodi kes pesoas ki móre oji pa es es ta es tipu si Deus da-s más un xansi pa el fla-s ok sta kontise kel-la kuzê ki nhos ta faze es ta es ta krê viveba es ka ta krê viajaba. Kel-la kuzê ki kontise la na San Paulu? Ka sabe bo é avion kel avion Kai? Ki kóre ki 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 kai. Oh xen ka odja. Kai ku 62 algen tudu móre. Oh my God, N ka odja. Ya. I nton tudu dia Ô tudu óra é dia pa nu agradese Deus na tudu minutu, pamodi nu ka sabe di manhan. Manu, pa sinplis kuzas, pa sinplis kuzas, es dia li N kai, N tene un dór li na brasu li, N ka sa konsigi labanta brasu, N sa ba trabadju, moki N ta ba, dja midjora un koxi, gosi N sa konsigi movimenta-l, ma é ka staba si, dja ben dos simana ku kel dór li, ka ta pode nen labanta ku N fla, pora, oi, moki kel brasu li é inportanti, N meste-l na trabadju tudu dos, óki N ta tora vulanti, N ka ta tora dretu, ta duen, so N ten ki ta gia más so ku un mon. I N fla, Odja modi ki saúdi di algen é inportanti. Bu meste bu brasu, si ka tene el. Boys, anos é san. Nos nu ten, bo bu ten, bu ten, nos ten dos mon, nu ten dos pé, nu ta kóre, nu ta faze tudu kuza. Ma bu sa ta imajina la na, la na ospital, algen sô pa labanta asin, pa ba faze un xixi, ka ta konsigi. Algen pa labanta gosi li pa bai toma un kopu di agu o poi un un kudjer di kumida na boka pa inguli, ka ta konsigi. Nton tudu dia é dia pa agradese, tudu óra. Tudu óra é pa agradese, ah. No ten ki sta ku Deus senpri na boka, tudu tudu minutu pa nu agradese Deus pamodi Pa kel vida ropa, ki pa danu kumida, kel pa vida ki tudu. danu é gratis. Nton nu ten ki ta ser bondozu ku tudu algen, ku tudu nos irmon nu ten ki ta ser bondozu. As vezis nu ta faze mal pa kunpanheru, as vezis nu odja el pega un bon karu la, N ten ki ta ba kebra-l el pa N da-bu gastu, pa un dja-bu na lama. Pamodi as vezis nos é ser umanu é tipu nu ten hipokrezia ku nos, nos nu ka gosta di odja kel otu dretu. Ami N gosta di odja-u mariadu pa N poi na facebook pa N fla sin, el pisa meste ajuda, nu djuda-l. Ma kuandu bu sta la altu, N ka ta suporta-u. É tipu, é tipu bu sta faze un múzika gosi li. I as vezis pesoas só pa daba un partilha asin, ta daba un partilha di grasa, ka ta faze. As vezis bu ta faze bu sena, bu ta pidi algin faze-m kel-li, un partilha, ningen ka ta faze. Ma kuandu bu sta na lama, kuandu bu sta na mumentu difisil, tudu algin ten partilha bu sena, nu djuda, nu djuda LP, nu djuda Du, nu djuda kel-li. Nau. Yo, Du, bu fala bu na bon pontu i N ta kre djuba-u li sin dentu rostu pa N agradese-u. I na inísiu ki nu kumesa ku nos podcast senpri bu partilha, senpri bu da kel apoiu. Na tudu mumentu, brother. Na tudu mumentu, ya. Na kel agoa bu senpri bu stivi la. No nu ta faze-l di grasa, manu. Mi N ta partilha sena di tudu nhas amigus. Mi N ta partilha sena di tudu nhas amigus pamodi mi N ta kre odja algen dretu, sabe? I. Kuzê ku ta atxa ma ta pasa alguns pesoas pa kabesa pa ka partilha bu sena? Pamodi ki muntus algen ka ta. Pamodi é tipu kela, ten pesoas Mi N ka ta intende, N ka ta intende, ma só ki N ta atxa kumodi partilha un di un múzika di un algen as vezis bu ta sta la óras i óras na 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 redi sosial, N ka sta fla nha múzika mesmu, N sta ta fla bu sena mesmu, bu ta faze un sena gosi li, partilha é un kliki, bu ka meste skrebe nada, bu ka meste manda pa ningen, un kliki sin é grandi ajuda. Tudu algen óras ki bu bu partilha un múzika ô bu partilha un sena É txeu, é txeu pa nos. Sabe? Às vezes nu ka ta faze, às vezes pode mi ten ora pode N ka ta faze, pode N pode ka ta faze-l mesmu, sabe? Mas N ka sabe, talvez é menti, ora ki menti sta formatadu, às vezes nu ten prigisa mesmu di kliki sin, nu ten prigisa, ma ao mesmu tenpu Alvês tanbe, alvês N ta atxa ma na ora di share, es ten, pamodi ten pesoas ki ka ta share pamodi opinion di otu algen. Kuzê ki otu algen sabe. Às vezes é ka maldadi. Às vezes é ka maldadi, não. Às vezes é ka maldadi, não. Às vezes é ka maldadi. Pamodi bu pode obi mi nen nha mudjer ka ta share nhas kuzas sometimes. Às vezes é ka maldadi. Debe jeti. Às vezes é ka maldadi, não. E às vezes pronto, e kuandu ki menti sta formatadu é difícil dedu faze. Tudu kuza sta na menti. Tudu kuza na. Si bu sta faze bon trabadju tanbe ki ka pesoa odja kuza i relate tel pa el, el ta share el si si kel kuza fla-l algun kuza. Ya, ma mi ta agradese, mi ta agradese, mi ta agradese tudu dia pa tudu karinhu, pa tudu suporti, pa tudu ate ate es ultimu trabadju li pa mi sa ta ser ben sa ta ser ben aseitu. N ta agradese tudu pesoa ki ten stadu ta ta partilha senas I si bu ka partilha inda, partilha pa sabe. N sabe falá del yo. É un é un trabadju, é un projetu di Naná, DJ Naná, ta manda rapaz un abrasu, Marco G, Naná, pa Sara Barbosa. tudu pessoa ki sta envolvente na kel projetu li. Na altura kuandu Nana txoma, e txoman e flan, e flan, Du, N sa ta, N kre, N kre faze un projetu, N kre, kre pobu na el, bo ku un artista li, li na Merka li pa nhos faze un sena. N fla, ok, ya, pa da-m fala. E na altura o bu ta fla, ok, da-m fala, mas pontu, un kuza banal, tipu, tipu bu ta fla, oh, sei la, N ka sabe nen ki tenpu mas mo ke sa ben fla-m. Mas Kuandu ki ke ke ben e fla, du, nu sa meste xinta pa nu fala, ki dia pa N panha-u pa nu bai stúdiu. N fla, ok, nu bai stúdiu, nu bai amigu. No, primeru nu kria un grupu na WhatsApp, kria un grupu na WhatsApp, dipôs nu kurti beat. Logu otu dia nha mandaba nha ideia di di letra mesmu. Fla, ser rap, N fla, no, rap. Pamodi kuandu ki un beat toka-m, N ta skrebe-l rápidu mesmu. I mi, i mi. Antifria. Pratikamenti N ka gosta di guarda un kuza pa manhan. N fla, yo, nu ten ki ta faze kel kuza li oji, nu, nu mar, nu marka kel simana li, nu faze-l i nu lansa logu. Dja ten más o ménus uns, uns 4, 5 mês acho ki nu faze kel múzika li. I Du, dipôs. du, ken ki é kel artista ki sta la? N ka konxe-l, N sa be honest ku bo. Passada, Passada Barbosa. El é di undi ki el ta vive? Passa, el ta vive na Merka. Oh ya? El ta vive na Merka, é un grandi artista. Oh ya? Na altura, N ta lenbra, N ta lenbra kuandu primeru show ki ba fazeba na Kau Verdi, mi ki ba abri palku, mi ki ba abri palku. Oh my God. Foi na São, yeah, foi na São Filipe. Ka, ka, fla-m un di kes, Foi, di ses el, hits ki el el ten. tinha, el tinha un hit ki é My Touch. Mo ki ta fla? Só na YouTube. Ah, no, deu só um dos versos que eu te lembro. Põe ele quem, não sei quem. Não, ele gajo é bom, gajo é bom. Bom Gajo gajo, é bom, ah. gajo é bom. Ele tá escreve direto. Som que é Ele moto tem um nice. bom, bom Um ouvi um ritmo, ele bes. tem bom Um ritmo. bater cabelo gosta de pôr lá na barbearia só para um ouvir pouco e não vem um podcast para um poder saber Yeah. dele. Não, ele é bom, ele é bom. Ele Yeah. tá escreve direto e rei de bom, ele fixe, gajo, gajo humilde. Yeah. Quando que ele falou assim, ok, não vai. Depois passar me manda essa letra. Então não vai estudo, mas estudo, dar aquele um dia, dar um shot. Yeah. Yeah, só que não demora um bocado para fazer vídeo, uma cenas, não fica tipo, tá desencontro com o companheiro, passar, tinha coisas a fazer, fica da viagem, depois missa para ali. Depois fala, yeah, tem que ser aquele porque ali para morrer, já mim também, também preparem esse projeto também. Então, e não tem que fazer logo. Yeah, yeah, yeah. Tem que fazer logo. Falando, quando, falando, Quando me foca nesse projeto, já nunca, nunca sabe se tem tempo de ficar promove cena ali. Por Yeah. isso, me todo dia só estou promovendo, todo dia, tem estado a receber bons feedback de lá de casa, meninos, tem estado dando carinho teu e só só foi TikTok. já não só. faz, já não fazia um challenge, já não fazia, não sei, estou fazendo um desafio para meninos, para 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 fazer esses vídeos, mais ou menos 15 ou 20 minutos, para mandar. Não também posta próxima semana ali, depois tem prêmio. Só tem aquele prêmio, que prêmio primeiro, alguém- primeiro vence, aquele primeiro vencedor tem seu prêmio, segundo tem seu prêmio, sabe? Trabalha. E, Ele é só bom, e, só e bom. a dia estava na live com o Naná e eu vi dois, dois, três alguém que falou, não, mas terá, mas terá dinheiro. Você sabe, é uma coisa, é, é, arte é uma coisa sem preço. É capaz de tipo, não se vai comprar alguém com que ele dança ou isso, mais aquilo. É uma coisa de divertimento, sabe? É uma coisa para ser mais próximo mesmo de fãs. Pois te sentir alegre, para morrer. Quando você canta, quando você baila, você se espanta mal. Você tá aí? Então, é é uma coisa que não cresce estar mais perto de nossos fãs, nossos amigos ou apreciadores. Sabe? Então é aquilo lá. Exatamente, já, bem falado, bem falado. Não se fala na, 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 na projeto, e o projeto que tem para bem, se, se tchocos na gaveta, bem? Yeah. Para, para falar a verdade, a gente tem algumas músicas, a gente tem algumas músicas, nunca se tá menciona ainda participação, a gente tem algumas participação também para, para, para aquele EP. Logo que que vai Cabo Verde, se não quer fazer aquele vídeo de apaixonado, não te lança logo, esse, esse, aquele mês ali. Logo o próximo mês, até final de mês, te lança mais um featuring. Não se sabe também. Depois é aquilo, depois nem foca na minha, logo no início de EP. Yeah, yeah, yeah. Não tem, não tem previsto para lá, tipo, num, num mês só para lançar aquele EP, quatro músicas. Mas você tá pensa, gosta ele tipo, mo que flau, música, tá fica tio saturado, lança uma música, um riba do outro para alguém, sabe? Yeah. Tem que dar aquele espaço para alguém prece, para alguém vive, sente aquela música, depois larga mais um. Mas, você bata pensa, você bata pensa. Yeah, yeah. Não, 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 também sei o projeto, sabe? E que, que yo, DJ Naná ali, eh, minha filha, não tem um mix de sel, não tem só sabe, não tem muitos alguém na Facebook. Às vezes alguém tá falando, yo, um pediu amizade, ba aceita de, de meu, para um coisa, bem uma hora, não chega, não dá riba de Naná, sei. Sei. Sei, Naná, sei de friend request. Pa N pode aceita otu algen. Mo. E ya, e sa ligou ku kel kuza so sabi di ma N sabi mel. Não, pamodi kel, bu So sabi, sabi bu vibes. sabi, e bespa dia ki Naná, Naná sa ta, sa ta, sa ta promoveba, e txoma uma tristi, oh, N sa tristi, kuza, N fla kuzé kontisi, pasa kuza ku nha Facebook, N fla kuzé ki pasa? Dja blokia. Oh. Houve um problema, mas felizmente el tinha mais um página que é Só Sabe Vibe. Então e kela normalmente e sa ta gira kela pamodi até e konsigi recupera se conta di Facebook. Ma kel Facebook di Dja Naná, kel oficial, e sa ta trabadja trabadja pa e konsigi recupera. Ma gosi atualmente e sa ku kel Só Sabe Vibe. É o mesma pessoa, yeah. Ok, yeah, não, sabe, me sabe mel. Ma ka bu tira não, ka bu tira não, ta na poi. Yeah, não tem que torna poi, não, não, só se ali tem que torna poi, é pamodi alguém fala, yo, ka aceita, duas amigas minha mãe lá Portugal, LP, o ka aceita na minha amizade, ba poi, ba poi. Ba aceita, bem, mas pa aceita ele pa. Yeah, mas é verdade, às vezes bu tem 5 mil amigos, Yeah, ka ta kes show. 5 mil amigos ka sa interagi na bu cenas. Yeah, yeah, yeah. E dipôs, sta algen di ladu ki tudu dia sta fala ku bo, ki é ka bu amigu, ki sta tudu dia ta fala ku bo, tudu dia ta manda-u mensaji, tudu dia ta da-u suporti, bu ka ta seta. É ka pamodi bu sta faze un mal, nau. Bu ta elimina kel otu ki ka sta nen ta reaji ku bo, nen ka ta faze nun sénas, bu bu aseita bu aseita kel ki sta tudu óra ku bo. N ka ta txoma kel-li un mal, ô nau? É ka un mal, é ka un mal. Otus algen ta txal, ta toma-l rixu, ta atxa. Nau, é ka normal, pamodi si bo bu sta ta faze nha sénas tudu dia, ô tudu bês, bu ka sta ta partilha, bo é sô odja. Nton, ta tra-u fora ki bu ta fika só ta odja tanbe. Nau, ma é verdadi. Ya, é verdadi. Nada, Ten razon, nada ten kontra, razon. ma si bo, si bo é só odja, nton N ta da oportunidadi pa kel ki sa ta partilha, ki ta da suporti tudu dia. Nada kontra. Si, é o mesmu sena, bo, N ta txomau di kualker pesoa mesmu ki ten se senas a faze, si mi N sta la, N ka sta faze nada, se kre tra-m, é ku se Ku se razão. Só é. N ta txoma é un kuza, N ta txoma Normal, mi tanbe N ta atxa un kuza normal. Ten kes ki ta gosta so spreta, ka ta ka ta apoia ku nada. Si bu ka sta apoia na nada, i mesmu bu ka sta faze nada, bu sta la, N ta txoma, nton pa ke bu sta la? Enkuantu kel otu sta tudu dia ta fala ku bo, tudu dia ta dau suporti, ta dau ta mostrau karinhu, nton pô-l la, pamodi nos tudu nos é un família. Klaru nha manu, klaru nha manu. Nu tene muntus fãs li di bo, di Martas ki sta li na live ku nos. N ta manda un abrasu, un beju pa kada un di es. Ya, I N tene pa N fla-s bons. obrigadu pa tudu karinhu. Mi é si sa faze tudu dia so tra-l pui otu. Ya. Fonte, ya, ya, ya. Mininu sta li ta fla verdadi. Es konkorda ku kel ultimu Ya, opinion ki bu da é la. verdadi pamodi, manu, i N ka sta, ok, xa N tra múzika di ladu. Bo bu ten un investimentu gosi, bu ten un restauranti. Bu ten un restauranti ô bu ten un butiki, bu ta poi bu sénas tudu dia la. Nin mi N sta li, mi N sta, bo bu sta pa bu séna, ma dja bu odja ma mi, dja bu odja online. Asves bu ta identifika-m propi na bu séna, N ka ta da like, N ka ta seita. Pasobra i pa kuzé ki bu tene la? Bu ta fla ok, bu ta sprimenta un 5 ô un 4 bes, 5 bes, bu ta sprimenta, bu ta identifika-m la. Si N ka sta da like, N ka sta partilha, N ka sta séna, ok, menus un. Bu ta poi kel ki talves ki sta tudu óra ta fla ku bo. Tudu óra sa partilha-u bu sénas, bu ta inklui-l na família. Ya, bu ta inklui-l na família. Nton, N ta txoma-u di mi, N ka ta txoma kel-la un mal. Ami pur akazu, go algen, ami N ta partilha monti kuza di monti algen na nha face, sabi? I do it, N txen ta partilha. Ya, ami Sénpri tanbê. N foi si, é ka nen pamodi gosi N sta na life. Un dia brother, nha amigu fla-m ma N sta partilha, pó ki N poi di meu pa es pode partilha, bai, ke kel-la? Nau. Antis di antis N ta partilhaba. Nau, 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 nada Sénpri N disu, nada partilhaba. disu. Bu ta faze bu séna pamodi bu ta kre odja bus amigus ta kerse. Só Yeah. bo bu, bu ta festeja ku susesu di kel otu. Yeah, yeah, yeah. Mano, nu, nu faze un bon, un bon konversa, mano. Sen preparason txeu, sen nada, dja nu foi un bon Yeah, foi chill out. top, foi top mesmu. Du Matas i Black and White, dja sabe, pode konta ku mi pa u ki bu meste. Uh, nu sta meste go reuni más txeu, nu sta meste pesoas ku nomi más txeu pa nu faze diferentis prugrama. É ka meste ser entrevista like this. É ka meste ser otus kuzas. Nta eu falo, ta parse li. Ka Nu ten kre, problema nu, mesmu. Ya mano, Nu nu sta tene pa li mesmu, nu sta ekipamentu, pa li nu mesmu. tene tudu senas, nu nu kre nu kre sai di box i Yeah. bu intende, nu kre faze kuzas nice. N ta txoma gosi li tipo bu pode bu pode fazeba un un senas diferenti di kes otu podcast sima ok tempu bo bus podcast txeu maioria ku artista bu sabe Yeah. imajina bu ten un stage bu sabe un Yeah. palkinhu asin Yeah. i logu ki bu entrevista ten kel área di entertainment bu sabe Yeah. bu pode faze un múzika ku ku kel artista bu sabe. Oh yeah, kela nu pode fazel ma el é na kel studio ma grandi la. Yeah, la é mas grandi. Mi Yeah. pensa era la ku staba. Yeah, no, no. I bu pode faze kela un kuza diferenti, sabe? Un kuza diferenti, yeah. Ma pensa nel. Yeah. Dja N flaba bo antis. Tudu kes la ta toma txeu energy, ta txoma txeu preparason. Bo sa faze un kuza di kela dja, bu sa intende? Grasas a Deus N ten nha compas li Jó ki ta djuda-m pô kel nice kualidadi li ku kel nice ekipamentu li, ku kel bon podcast Nah, li tu sabe. pa sa pa fazel mi so N ka ta konsigi. Yeah. Bo nu ten ki ten algen na kanbra, nu ten ki ten tekniku pa tras. Ya, é verdadi, é verdadi. É txeu kansera mesmu. É txeu kansera. I pa bu ba trabadju, mandi tu fla, pa uma kansadu, mi oji é uniku dia ki N ta diskansa. So pa mesmu faze kel kuza li, you know what I mean? É munti isforsu. Manu, obrigadu pa aseita konviti pa sta li. LP sta li pa. Mi ki ta agradese. Pa apoiau na u ki bu meste. N ta atxa ma nu tevi un bon konversa. I da bu fans ultimus fala la na kanbra. Nu ta agradese, nu ta agradese nhos tudu ki sta li prezenti, ki spera-nu ti kel ora li. Pa nhos mutu obrigadu di korason i pa tudu karinhu, pa tudu pa tudu pa tudu kel amor ki nhos ten stadu ta mostra-nu nos artista, pamodi kela é mada un agu, nos é un planta, nton kada vez mas ki nu sta ser regadu nu ta kerse, so nu ta da frutu. Nton kel enerjia di nhos é txeu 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 inportanti pa nos. Mutu obrigadu di korason pa tudu love i mi tanbe N kre nhos txeu, nhos kontinua ta da-nu kel suporti, Yo, kel du. múzika novu la nhos kontinua ta da-nu kel suporti. Aniversário, aniversário, N korta-u, ya. Minis kontinua ta da suporti, sorry la. Aniversário é un kuza grandi, nha manu. I pa pesoa ki bo é, i pa algen ki bo é. N tene un garafa xanpanhi spesial la di riba, N sa panha-l, N sa abri-l, i sin, N sa N sa abri-l, ya. I pa kel bon gaxu ki bo é. Bom, ma N ta mora li sin. Olha, mano. Ya, du, e aniversário un kuza mesmo, é un dia espesial pa bo. E N kre pa kel dia ku ben skodje sta li ku mi, simé, pa ser espesial, you know, pa ser markanti, ya. Nu sa faze something different, nu sa abri un champanhe, I don't care se suja txon, nu sa faze spuma and everything. Kudadu ku bus kuza li. No, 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 é pa pesoa ki bo é, nha mano, bo é rei di bon gaxu, bo é un gaxu top, no. Nu sta ben poi un champanhe gosi li. N ta toma Red Bull instead go, pamodi mi álcool nen un tipu na nha boka. N ben ku un Red Bull pa mi. Ma bu ta bebe champanhe i nu ta faze un kuza trankilu li. Ah, ku bus fans tudu na live. Du idadi go, ka kre fla-nu é kantu? Ka kre fla-nu é kantu? 35 anu. Dja sta la ta bai, ha? Ta bai, sim. Dja sta la ta bai, mano. 35 anu. Bo já já li dja xan, bo faltou más 5. Más 5 anu pa 40. Más 5 pa 40, ya. Yeah. 40 anu, ya. Ó ki txiga 40, enta, enta, un bes bai. Yeah. 40, 50, 60. Mi ten 38, du. 70. Ya, na, bo é más novu ki mi. Fuck! Bo é más novu ki mi. Yo, what the fuck? Ya, mano, é ka kualker champanhe, no, un champanhe espesial. No, du. Ami ka ta bebe. Ami sa poi Red Bull instead. Ma it's ok, Red Bull é tudu kel mé, right? É tudu kel Duka! Txoma na bu adresu la, txoma na bu adresu bu pasa li. Kel é Duka barberu? Ya Duka, nha boy. Oh, manu Duka, parse ma N pidi. Veronica, thanks. Duka, Duka, Duka N konxe-l, mi ki faze-l pididu di amizadi. É bu boi, ya. É boi, ya. Através di bo ki N konxe-l. Ya, manu, feliz aniversáriu la. Deus ta da-u más. Obrigadu, obrigadu. Más, más 50 anu so bon, no? 70 i kantu ki ta da? 80? 80, 50, e ta da 85. 85. Pa la bu ka atxa ma sta sufisienti? Nah. Bu kre más txeu inda? Ya. Nu brinda, nu brinda. Ya, ya, ya. Manu, un brindi a amizadi, un brindi a bu 48 anu di idadi. Susesu pa nos. Nu sta fixi. Ya, minis na kaza, nhos fika fixi, nu sta djuntu. Jó, fitxa kel live la. Nhos fika dretu, nu ta txeka. Nhos ba da-l parabens na, na se, na se uh, Instagram la, nhos show el much love. Oji el faze 50 anu di idadi. Tá kuazi la.